Sanqpaq Miqyaer-or, aryamq heu naqliq tiqtsmr mur lafkhoer ngamaf aqyawf ghawrmawr baqdzae ler ngae, aqyawf myavpyawq maqpar yamawr-aq, aerlawr khawf daef yaf-eu deuq nuima maqya cawv-aer, aryamq heu yamq khawf aqjox-aer mrjir nya-eu gharduq Miqyaer nawr ngamaf-anr boftov tov-awr sheuqghae naeqlaf. Ngamaf yamr-eu laer ghae-eu gharduq ardanq bae-awr arsaq saq ngae keuvni, nawq-euq yawsanr saflar yawsanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawr sheuqghae naeqlaf. Yamr-eu gar yawqjeq navluf hawr-eu Miqyaer nawq-eu dawq ya ngaeq-eu yawqdawq navluf shawrjaev ni dawrcoeni ngaeqnya ni Miqyaer nawr bosav naeqlaf. Guiqlanq huiqma sar guiqlanq dawqtawvluf ngamaf-anr kakhof-aq Yeqsur tsawrmyanr ghoe Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawmuiq-aer mirkhanq-anr ngar noeqtmq luf-eu ma. Ngaq siqngae khoerlar khoer jawrle ma. Guiqlanq baqda kakhof gar-eu dawqpae jawr ngae, ngaq-euq bof khoertav guiqjav luf. Ngar-euq iqjir-awr nae mirkhanq khoer-awr keuv ngae, shuir mawr khoertav guiqjav luf. Ngar nar dur mirkhanq-anr ngar paq noeq-a nae jawr, shuir bof khoertav guiqjav luf. Sanqpaq-euq ghaq-awr ghoe-awr gar yawmuiq ma, iqbax ya-awr nae nae ir-eu ma. Mq khoertav ngar keuv ngae, ngar nae ya-eu tsawrhaq, ngaq nae Yeqsur-awr jaceuq taef-a. Ngar-euq iqjir-awr nae mirkhanq khoer-awr keuv ngae, shuir bof khoertav guiqjav luf. Ngar nar dur mirkhanq-anr ngar paq noeq-a nae jawr, shuir bof khoertav guiqjav luf. Sanqpaq Yeqsur maeqshi ngar yale deur ngaejawr, aqjeq yur-awr aqyawf-awr damq-eu, ngaq maeq ya-eu tsawrhaq arpoeq kaq ser lof-aer, yawqanq laqkhaq tiq saer dar nae ma. Ngar-euq iqjir-awr nae mirkhanq khoer-awr keuv ngae, shuir bof khoertav guiqjav luf. Ngar nar dur mirkhanq-anr ngar paq noeq-a nae jawr, shuir bof khoertav guiqjav luf. Poeqpiq buq-ir puq ngae maqdov nya nawr, darma buq-ir puq ngae maqlor ni-a. Teumirnae sharnoeq khawf ngaq ghawqshaq ghae lar mir-a. Tiqghaq dar nyiq-ir maqjawr mirnae-or, tiqghaq aqda maqjawr tser yawjov nya. Tiqmaf maqdaef tseqboer ngaeq lar mirnae, teumirnae sharnoeq khawf ngaq ghawqshaq ghae lar nya nawr, tiqghaq dar nyiq-ir maqjawr mirnae-or. Maqsiq bidaef tanqkhawr arbur maqjawr-a. Maqsiq bisanq-euq aqgaf ma. daef jeq beu gaeqlar mirnae, teumirnae sharnoeq khawf nya, ghawqshaq ghaelar nya nawr, tiqghaq dar nyiq nyiq maqdzawr mirnae-or. Guiqlanq huiqma arlawq. Aqduimaf-euq aqda aqma arnavni zir baw khawf nyiq zir maqjawr naeqlaf nga jir lawr, aqduimaf naeq arlawq. ที่นี่บอกว่ายังไง ที่นี่บอกว่ายังไง เขาขอให้ลาซารัสเนี่ยเป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วก็ไปบอกญาติพี่น้องของเขา เศรษฐีคนนี้เขาจะทำทุกวิถีทาง ในเมื่อเขาขอด้วยตัวเองไม่ได้ ขอน้ำหยดหนึ่งไม่ได้ ก็ขอให้ญาติพี่น้องของเขาได้มีโอกาสได้อยู่กับอับราฮัม แต่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว คำร้องขอของเขาหมดเวลาแล้ว คำร้องขอของเขาไม่มีใครฟังแล้ว คำร้องขอของเขาแค่โหยหาร้อง บอกว่าไม่อยากให้ใครไปอยู่ที่นั่น ไม่อยากให้ใครไปอยู่ที่นั่น เช่นเดียวกัน พระเจ้าก็ไม่อยากให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ไปอยู่ที่นั่นเหมือนกัน พระเจ้าให้โอกาสเรา พระเจ้าเปิดใจให้เรา พระเจ้าเปิดให้เรารู้ว่าในนรกนั้นมันไม่จบ แต่มันเป็นแค่เบื้องหลังที่เราสามารถรู้สึกถึงความหิว รู้สึกถึงความร้อน รู้สึกถึงความทรมานที่นั่น พระเจ้ารักเราขนาดนี้เลย โอกาสที่พระเจ้าเปิดให้กับทุกคนนั้น มันเป็นอะไรที่พิเศษ แต่เศรษฐีหนุ่มคนนี้หมดแล้ว เศรษฐีหนุ่มคนนี้เขารักพี่น้องของเขายังไง ไม่มีทางช่วยเขาได้ Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur taqbi-aer, Sanqpaq Yeqsur bae taqngaer, Sanqpaq Yeqsur bae maqsiq nya lar-eu nar, yawkawr kawr maqsiq nya lar-awq. Kar nar khoernav maqtser Jarlif ardeuv lafkhoer gar aertaq nar, aqjeq aertaq laer, tiqnar, aqduimaf-euq ghawrmawr mawrdo heu arnavni muiq-awr nae arnavni shawr khawfni, tiqnar zabuq zacaer ir-eu mae. Aerkhawfni, aqduimaf lafkhoer bifnaeq taq-eu daef-eu saflar khoer-aq, maqbuq maqcaer ir-a. Sanqpaq Yeqsur bae jan-anr tsawrhaq deuq-aq, saflar khoer hmq zanya ni aqduimaf aryaq mr yaq lafkhoer zadawq ma. Teumirnae noeqtmq mir-a, aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav deuq maqaer, nymr nyiq sawr paeq oeq paq yawqma deuq maqaer, aqdui ha-euq pu lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer gaq-awr Miqyaer jan-awr nae, tiqzir sar tiqzir Miqyaer maqngaer ni daef-awr nae tiqnan saqsaq-ir ngaejawr-aq, aqduimaf mq khoertav tiqkawv lof-aer yatanq dzoer taef laer noeqtmq ma lor-eq. Noeqkeuv nae oe naeqlaf-euq cavgaq-eu nar, ngaq hoq gar barmaf iqceuq jawr-eu ngaq hoq buyaf-anr nar, aerjeq ya oe byaer lawr. Ba maerjar kaq-anr jawr-eu teudeuq-anr cavgaq nae-euq aqnymr oe taq-euq nar, gui gui nya nar jawr nar, Kyoq saqtav jawr-eu tsawrhaq barmaf iqceuq leu-anr cawv paqkaq heu taef mae yawqgar yawqlar-awr nar, kawvlawr nar khawfni-euq teugar siqyar cmr jawr-eu tsawrhaq laer-awr lawq. Ghawqmya ghaq kawvlawr khawf irdov ngae aqjeq maqcaf gaq-ir laer mae uqshoe jir-euq parkhaq-anr caf naeq-aer bi lar ngaq-aer lawq. Aqjeq mirnae maqaer gaq-ir jir aqyawfmaf-anr laer-euq. Aerkhawf ni heulof ghae baqdaq bar nae maqaer gaq-euq ma-aer lawq. Guiqlanq huiqmya yawqghaq nav-aer lawq. Maqngaeq nya-eu ni dawq nyiq dawq ngaeq ma-aer lawq, tiqjawr-ir maqngaeq haw-a. Aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf heugar yawkeuv nae, ngar maqsiq nya khawf ni ngaq nyir nae cafgar nae-eu myav ghaq ya yawkeuv khawf, guiqlanq yawr huiqnya-aer lawq. Ngamaf kaq, maeq-ar kaq-awq ni yawdur laejae-a, aqyaf par saef aqnyoq par saef lawr, maqyuf khav ni saef-awr nae, yawqghaq nav-euq tiqjeq maqlav nar maqlav gawr ni Miqyaer bosav-anr teuq ghae baqdanae, heugar lar nae cawba naeqlaf deuq-awr guiqlanq yawr huiqnya-aer lawq. Aqnyir saqlaq arpaq maqaer, aqnyir saqlaq arcae maf maqaer, ngamaf saqlaq arguq maqaer, aqnyir bawcae maqaer, Miqyaer guiqlanq nawmaf khoertav bijav ma-aer lawq. Ngaeq mar lar dur aqjeq maqngaeq nya nya-aer lawq. Aqyuif aqnyir deuq-awq ni, har ghae nya gar nae janr maf-aer lawq. Aerkhawf ni heunav ngeur maqngaeq nya mir-a. Aerkhawf ni, tiqghaq-ir taqghov-ir naeqlaf, yawqghaq nav tiqkawv lof-aer maqkuir-awq ni, dzaqtaf dawrtaf-ar nae, awq-ir dae aqyuif aqnyir deuq-or tiqghaq-ir maqdzaq maqdawr ni tiqghaq taqghov ler, guiqlanq huiqma. Aqdui-anr byaev-awr urler maqngeur-a. Aqyawf lar-awr lof-awr khawrluf mae. Yaqcoer yalof-aer byaerdzae ya-eu maqngeur. Aqyawf nae aqdui-anr kurkov-eu taef mae. Iqnan aqbawr yaqkhawf shirgar baqpanq-aer laer irnmq ma de lawr. Aqbawr yaqkhawf joeqbawr joeqbawr. โอ้ นี่สุสานดี สุสานที่นี่สวย Gar tiq ghaq par duq-anr siq mawr. Dawqtawvluf khoertav nawq-eu guiqlanq bi kar le lor. Aer-awq, aqbawr yawdaef-ir lafkhoer lawnmr-aq, iqnan arsaq saq mirnae nae mawrdo nawq nae bifnaeq taq-eu jeq mirtsaq shaqkhof-awr saflar lawnmr-aq nawr jawr ghofler mirnae nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae heu taf nar, ardanq baedav ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr sheuqghae-awr nawr bosav-awr nae dawqtawvluf mrluiv janrluiv jir ni nawr sheuqghae naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-eu nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Kur ngae ngaq khoergar jawr, tsawrmyanr kur ngae ngaq khoergar jawr, khoergar tsawrmyanr kur ngae ngaq khawf jawr-eu ma. Shir-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Jarlif lafkhoer hawkeuv ngae, marjawv ni boftaq-euq mae. Iqmalavshav lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq maqaer, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae laer marjawv ni boftaq. Jarlif lafkhoer yawzaq heudmq lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Iqmalavshav-aq, aqyawf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq khawf aqyawfmaf-euq lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer darnaeq lafgar yadaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir, Miqyaer-euq Kalizaq armur yawqghaq navluf maqaer, mirtsaq khoertav daefluf-eu yawqghaq navluf maqaer, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, hawr-euq nawq-euq ghawrmanr shir ngae, hawr-eu aqdui ka-euq ghawrmanr yacawv-ir ngae, aryamq heudeuq maqkuv lar-eu minav-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer maqya ghawq-ir ni, hawr-eu Miqyaer-euq jan jeq-anr maqya ghawq-ir ni, Tersaqlorni sanqbof lafkhoer boftaq gar aqduimaf dzawgeuf-awr daef kar-eu, aqduimaf-euq daefzir ghawq-ir, pyav-ir, saf-ir nar, mqmaq maqbyav yarzir dovluf-eu siqbuir lanma-anr taef-anr byov nae. Teumirnae arsaq saq dawq lafkhoer ghaq heumya taef-aer bifnaeq ma arlawq. Yawbae jeq shir-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav jaganq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer maqanaeq-aer tiqgar maqir-a. Miqjeq tiqjeq yawqha nae mr-eu lof-aer yawqha ya-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir lafsawq maqbyov-ir-a. Yawdoer mr nar yawdoer ya-awr, yawmuiq mr nar yawmuiq ya-eu mae. Khoermirnae, smrjeq tiqjeq shir-eu jeq-aq, Siqbur lanma-anr bafpuq-eu laer aer-eu heu-aq, ghawrmawr bafpuq maqngeur-aq, daef-eu saflar-anr bafpuq mae. Teumirnae, oeqjeq tiqjeq lafkhoer hawlar ngae, aqduimaf-euq daef-eu saflar jarlar lafkhoer anr taq-euq tsawrhaq deuq maqya bisiq jae-aer, maqya irbyov-aer, maqya pyav-ir ni yawmuiq-aer daef kar-euq. Arsaq taq-eu dawq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ya kale ngae, nawq-euq ngaq-euq ghawrmawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawrni, aqduimaf-euq ghawrmawr shir ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawrni, Sanqpaq Yeqsur darkhae baw ngae, dawqlof-aer ngar heugar jawr ma laer mawr puq nya ni, yawqghaq navluf sarjax yuf-eu lafkhoer Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bif-awr daef kar-euq.